Angku niniak mamak nan gadang basa batuah, Memori kan banyak, isi memori kan. Tak ado ya, ibu-ibu punya kamera tu. Dihormati beserta jajaran kepengurusan, seluruh kaum bapak, pusako Uwak Sumando, dan seluruh ibu-ibu sekalian, selaku induak-induak bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Nan iduik tampek banaza, nan mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo kito nan hadir pado malam kini, ketek dak ibo namo, gadang dak ibo gala, tasungkuik di atok, tatanai di lantai, talimpuang di dindiang, yang ambo hormati. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano kalau kito mangaji daripado alif, mambilang daripado aso, nikmat Allah sangaik banyak dibarikan kapado kito. Samanjak daripado batamu antara roh dengan tubuah, kan ado bacampua jo urang mati, kan tibo ka bawah. Kalau yang ibu-ibu saduai lah, apo nan nikmat iduik ko, nikmat Allah sagadang-gadang. Iyo, angok ka ateh ka bawah, nyawa nan tajadi di dalam tubuah dak ado ganti. Bara pun banyak pitih urang di ateh dunia ko, saminik manyambuang angok dak pandai doh. Kan iyo ndak? Kok dapek dibali nyawa ko, mungkin urang kayo dak ado mati doh. Sabab pitih pambali inyo banyak. Kan iyo ndak? Kini nan indak tabali dek urang kayo tu sampai kini diagiah dek Allah ka awak. Tu ka gadang nikmatnyo nan kito pakai kini. Pagunolah iduik pado awak. Sabab suatu saat, rajin kito sumbayang, sumbayang tu ditagahan. Rajin pai ka musajik, ka musajik ndak buliah. Rajin bazikir, bazikir pun dilarang. Bilo maso itu buya mati. Urang mati kan buliah sumbayang. Urang mati kan buliah ka musajik lah. Urang mati kan dak bazikir lah. Sabalun ditagahan dek Allah Ta'ala, sumbayanglah kito kalau tibo maso wakatu. Ka musajik lah kito pai mangaji, bazikirlah kito banyak-banyak. Suatu saat, pasti tibo maso diparantian kito dek Allah Ta'ala. Sabalun baranti, apolah guno kito datang ka musajik? Pagunokan iduik sabalun mati, karano ujuangnyo kito pasti mati. Antaro iduik jo mati ko sangaik dakek. Baa dakek, lah istirahat mati, iduik, langsuang mati samo. Kan dak ka batunggu ge 2 minik je lah. Oh, mati iduik, baranti iduik kini dulu, beko mati je lai. Ndak ado. Lah baranti iduik, sadang baranti iduik, pulang lai. Mati. Sudah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu urang nan sangat istimewa. Walaupun baliau nabi yang terakhir, galanyo anak bungsu, kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Baa anak bungsu, kakak dari nan tuo, ana abul arwah wa Adam abul basar, kecek Nabi. Ambo bapak sakalian arwah, Adam bapak sakalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro roh nyawa, ambo ayah, ambo ayahnyo nan kecek Nabi. Bara tuo Nabi roh daripado Adam, kecek Nabi, "Kuntu nuran baina yaday Illahi Ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ado aku nur di hadapan Allah sabalun Adam jadi 2000 tahun. Tu nan kecek Nabi. Kok pakaro angok, ambo ayah. Kok tubuah, iyo memang wayah dulu. Tubuah kumbali kapado tanah, rohaniah pulang kapado Allah. Anak bungsu, tapi kakak dari nan tuo. Anak tongga. Bukan barabah mamakan padi, antah barabah makan sikaluak, bukan di Makkah Muhammad bali, antah ko dengan kito samo rumah. Baa duduak jo tolong pareso diri awak. A nan ka dipareso, awak ko sajo nan dipareso. Seluruh kito nan tibo ko ibu bapak punyo namo sadoe. Kan iyo nak? Yo. Iyo banamo sadoe. Yo. Kan iyo nak? Kini kito pareso diri kito. Nan namo kito tu di ma talatak? Kito pareso diri kito. Contoh ambo namo ambo Jali Saranda. Nan Jali Saranda tu di ma? Kalau ditunjuak iko, kan iyo. Kalau ditunjuak dado, dado. Dilatakkan dari itu talingo, tapi nan Jali Saranda tu tatunjuak. Lah, sainggo urang maimbau ambo, "Buya, iyo," kecek ambo, "anu mangatokan iyo tu lah nan Jali Saranda." Adi ma iyo tu talatak, itulah tugas kito mancari. Ha, kalau lah tantu kito nan mambaco iyo tadi, akan tahu iyo di bawah tadi. Ha, kan itulah. Ha, jadi, pangka tadi, di situ insya Allah tahu kito di bawah. Sadang pai musuh, alhamdulillah, lebih dekat. Pai ka situ kampuangnyo, anak pak gendong ciek. Anu kecek baru, ayo stop. Memang kamu tidak mengakui aku Tuhan? Ya. Tuhanku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Masito, akui aku Tuhan, aku beri kamu uang yang banyak. Tidak. Tuhanku tetap Allah. Ku beri kamu rumah yang megah, akui aku Tuhan. Tidak. Yang Tuhanku tetap Allah. Buah jantung di ujung tombak dibawa anak dalam tongkonan. Biar digantung, biar ditembak, iman Masito tetap di badan. Bagaikan batu karang di tepi lautan, betapa dibuat ombak yang menerjunkan gelombangnya, tak tergoyahkan sedikit pun jua. Aku beri kamu uang yang banyak, akui aku Tuhan. Tidak. Demi Allah, demi Rasulullah, Tuhanku adalah Allah. Kalau ndak angkau, kami bunuah. Demi membela agama Allah, kami rela mati. Akhirnyo, disuruah prajurit mancari kayu. Babuek tungku duo, bacari kuali nan sangaik gagah, bamasuakkan minyak angek ka dakek kuali ko, bahiduikkan api nan bagalagak. Apo kalian ndak takuik ambo bunuah? Demi Allah, membela agama Allah, Tuhan kami tetap Allah. Dek diadamnyo Fir'aun, Pak, anak baumua 4 taun ko nyo jenjiang dek Fir'aun ko. Inyo goriang dalam minyak angek. Cubo bayangkan diadam Fir'aun. Kok lah dibunuah dulu mangko digoriang dalam anak. Iko sadang iduik, cubo bayangkan anak itu umua 4 taun. Indak tangih nan ditangihkan dek anak lai, indak lo tangih nan disakikan dek Siti Masito lai, tapi dek mambela agama Allah, bacabiak jo anak ko ka digoreng. Mati di dalam kancang. Diangkek basamo-samo suaminyo dek prajurit, nyo cilamkan pulo di dalam minyak angek. Menggeletar kasakian, tapi di dalam tetap tergores kalimah Allah, Allah, Allah. Mati kaduonyo. Siti Masito manangih. A nan ditangihkan dek Siti Masito bukan takuik. Seorang bayi sadang di pangkuan indak ado badoso. Seorang anak ketek nan indak badoso, akan sato pulo mamikul tangguang jawab. Aia mato maintiak ka bumi, kadang-kadang basah ka pipi anak, anak dicium awak manangih juo. Sadang manangih, apo kau ndak takuik, ya Masito? Masitah tenang, di dalam tetap Allah, tapi sayang ka anak. Sadang di pangkuan anak baumua 6 bulan ko, mangeceklah anak ko tadi. A keceknyo ka laki induak, "Kini ya ummi anti alal haq." Teruskan, wahai ibuku, engkau berada di dalam kebenaran. Biarlah mati berkalang tanah asalkan Islam, daripada hidup bercermin bangkai tapi kafir. Tambah kuaik ati Masito. Apakah kau tidak takut, Masito? Demi membela agama Allah, kami tidak takut. Tapi cieknyo Firaun, setelah kami meninggal dunia, kubuakan kami ciek kubua ampek-ampek. Diangkek dek prajurit jo anak ko nan nyo lapehan, nyo goriang sadang iduik tu di dalam kuali nan baisi minyak angek di bawah jambatan. Itu basobok di Nabi kubuanyo baribu tahun, kubua tu harum tabaunyo. Urang yang bertauhid kapado Allah, ko darajat ciek. Nan kaduo darajat dek Nabi, urang manyabik padi, tu nan urang rajin basadakah. Rajin bainfak di ateh dunia, duo tu nan elok di muko. Pi nan bagian ko iyo nan elok-elok. Kuli bawo pisang ka pasa Bukittinggi, ndak amuah laku lah. Adi bawo ka pasa Padang lain, ndak amuah laku lah. Lah mulai lambang-lambang pisang ko, sadakah je lah ka Buya, eh. Lah, tu lah dek Buya pisang tu. Lah iyo, lupo lai, pisang ini. Ayo tu, kok ka bagian ko ndak rancak-rancak, nan katuju di awak agiah. Iyo tak? Kalau ndak nan katuju di awak, ndak diagiahan. Sabab kecek Allah dalam Al-Quran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sekali-kali tidak mencapai kamu akan kebaikan, sehingga kamu infakkan apa yang kamu sukai. Ma nan katuju di awak, tu nan diagiahan. Iyo, ma nan katuju pitih 100 ribu daripado 10 ribu? Katuju 10. Anak manuan canang ka diagiahan, Pak. Nan 10 ribu, tu nan 100. Ako nan 10 ribu, berarti anu kito amalan, anu kito akan dua. Kemudian, bagi aku ikhlas awak. Jan karano dek apo-apo, fastabiqul khairat boleh, tapi dasarnyo ikhlas. Sabab dulu Buya bamurid baduo, surang banamo Ali, surang banamo Hasan. Murid nan baduo ko lah lamo tamaik mangaji jo Buya. Adek Ali rindu taragak ka Buya, ka mancaliak Buya lillahi ta'ala, bacabuik ubi paranci di balakang rumah. Ayolah baisi, dipotong-potong, dicuci, bawo mancaliak Buya. Lillahi ta'ala. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ali, Buya." "Oh, Ali. Awak rindu taragak ka Buya. Ubi paranci nan ado dek awaknyo, Buya." "Alhamdulillah, ditarimo dek Buya." Mangaji Ali jo Buya. Ujuang mangaji, Ali permisi dulu pulang, Buya. Tunggu sabanta dulu, nak. Buya tagak, langsuang ka balakang rumah, ambiak kambiang batino saikua. Ko ma Ali kambiang, nak, bawolah pulang. Kok baranak pinak kambiang ko, tu razaki angkau. Lah mairik kambiang Ali pulang. Kironyo di tangah jalan, basobok jo murid Buya surang lai. Namonyo Hasan. "Eh, dari dima ko Ali mairik kambiang?" "Akan itulah dek Hasan, awak rindu ka Buya, mancaliak Buya, awak tadi dibawo dek awak ubi paranci, kiro ka pulang awak diagiahnyo kambiang." Ubi dibawo dek Ali, kambiang diagiah Buya, yo. Kok lamak carito dibawo, tantu lamak bawo diagiah Buya. Apo iyo pulang Ali? Ambo beko ka Buya lo. Ali pulang, Hasan pai ka pasa. Bali simangko duo buah, salak pondoh 2 kilo, lasek Palembang 2 kilo, buah naga 2 kilo, nangkis 2 kilo, silengkeng 2 kilo, anggur 2 kilo, apel mudo 2 kilo, apel masak 2 kilo, apel hijau 2 kilo, apel merah 2 kilo. Batambah pulo 2 kilo rambutan, batambah pulo 2 kilo manggih, durian duo buah, pisang duo suek. Panuah garobak ciek, babali garobak baru di pasa tu. Awak tulak ka tampek Buya garobak ko. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Hasan, Buya." "Oh, Hasan. Iko apo ko nan banyak ko?" "Ai, iko nan ambo bawo ko, Buya, jo garobak-garobak lai untuak Buya ko." "Alhamdulillah. Iko sabuik." "Ah, tolong antak ka balakang, ado garobak, ado ko, Buya. Untuak Buya ado ko." "Alhamdulillah." Ah, jadi, lah mangaji Hasan jo Buya. Lah sudah mangaji, Hasan permisi pulang dulu, Buya. Eh, tunggu sabanta dulu, nak. Ndak mau pulang dulu, nak. Tunggu dulu. Ah, jadi, paningga Karano baa, kisah tu. Kabau nan ka ditembak, ubi tabao pulang karano indak ikhlas. Iyo bana ubi dibao dek Ali, kambiang tabao pulang tapi ikhlas. Ha, itu. Jadi, rancak awak bainfak 1.000 ikhlas daripado 50.000 ikhlas. Ah, tu dah. Kalau iyo mangana iduik barati. Kalau iyo samo kali amalan kaji kau, itu nah. Sadang mirip kan tiok ari nan di musajik tu lah. Sakali satahun je, Pak. Kan iyo dah. Artinyo kaji nan takatuik. Asa iko batambah rancak musajik tu. Kan iyo dah. Ko nan duo ko nan basobok dek Nabi nan elok. Nan 15 lai macam-macam. Ado lah urang manokok-nokok kapalo jo mantel. Inyo lah manokok, inyo mangecek sakik, inyo lah mamintak tambah. Lah badarah kapalonyo jo tokok jo mantel, ado sakiknyo tambah kecek. Nan tangan alun saling taga-taga, nak manokok jo karajo. Lah marawa mangecek sakik, muluik mangecek tambah, nan tangan alun saling taga-taga. Iko manga dibuek tu. Jibril, aku umaik angkau ko Muhammad. Manga angkau umaik ambo takah ko? Wee manyasa. Apo nan iyo sasaan? Samaso di ateh dunia kapalo ko barek di bawah sujuik kapado Allah. Indak ado sumbayang kini manyasa, tu mako ditokok. Elok sumbayang samo-samo kini, sabalun buyang lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah buyang pinggan lah jagang, di bawah rukuak raso ka tagokang, di bawah sujuik lah muat tunggang langgang. Ndak salamaik ka kalau tuo dimulai. Iyo rancak sumbayang samo-samo mudo, supayo jaleh apo nan dibaco. Dalam sumbayang ko takah pulo, kok tubuah nan kasa lah jaleh diistinjaan, lah jaleh diuduan, kok tubuah nan batin baa, hadirkan kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai takabia nan ka diangkek, tolong danga kato dulu sabalun kato nan dikatokan. Ibaraik di kuah, sabalun didanga speaker, bia masin dulu. Kalau lai iduik masin barang rancak speaker tu lah, kalau bunyi lah. Ko speaker lah. Nan kalua di muluik ko speaker lah. Ah, kalau lai iduik masin dia lah speaker ko lah bunyi lah. Ah, contoh eh, urang mati. Urang mati elok ko ujuang ayam. Kan lah biar lah. Tapi speaker lah masin di dalam iduik ko mati. Ah, tu sabuah masalah, eh. Urang mati lah. Iyo, deh. Kenapa? Walaupun rancak lah speaker, kalau masin lai iduik, namo lah. Iduik masin dulu. Kalau lai iduik masin di dalam, adangan kato sabalun kato dikatoan, mako diangkek basandi. Ajo itulah kito maangkekkan diri, lanyapkan diri awak dalam pandangan sakatiko. Allahu Akbar. Nah, ini masih dulu. Ka bajalan awak takah pulo mulai ka makan kaki, Allah. Takah, bismillah. Ka makan takah pulo, sia nan maangkek. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah, seandainya lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Lah badatang Allah ini, apo disuruh? Kamari. Jagolah Allah. Sabalun kito bajalan, adakan usia iduik. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah, seandainya lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Diiduikkan Allah. Ko bajalan. Apo caramah takah pulo? Sabalun assalamualaikum baco, tolong danga kato dulu sabalun kato dikatoan. Mako labiah speaker ko kalua. Insya Allah, mudah-mudahan. Aku dalam sumbayang. Kalau indak, ndak tahu kito dek Tuhan lah. Ibarat malembak, latiah jo awak, mabiah nan mabiah. Samantaro ndak ado nan malembak. Ibarat balayia, latiah jo bakayuah. Samantaro ndak tantu pulo nan ka diadang. Ibarat bajalan, latiah jo bajalan-jalan. Samantaro ndak tantu di ma tampek singgah. Iyo toh? Ado tampek singgah ko lah nan dicari. Aku dalam sumbayang. Hadokkan diri kapado Zat Allah dalam pulo diri. Di situ mulai takabia nan ka diangkek. Sadang takabia nan diangkek tu namonyo makam mi'raj. Mi'raj baa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Sumbayang itu mi'raj bagi urang baiman. Tadi awak tagak di ateh lapik sumbayang. Saling putuih pulang saling baliak. Kok ado urang baru pulang saling baliak. Tapi iyo agak Allah, Allah Akbar. Tapi lah. Itu caro, insya Allah sampai. Sampai. Jadi apo? Kalau cocok nomor, sampai. Tapi kurang dua, ciek, halo, halo surang. Nah, kalau sampai nomor cocok, singlet ado pulsa halo, halo kecewa, halo juga. Oh, baik. Sakali Allah kecewa, Muhammad kecewa. Maka, ini adalah Tapi kalau HP indak tantu nomor, lah dia malu nomor. Aku contoh. Dia dulu lah mangecek kini ko, oh, tali ko ndak sampai lah. Sadangkan HP buatan dunia, ndak pakai tali bisa sampai. Apalagi buatan Allah Taala. Ndak picayo sampai, matilah. Cubo ditali lah. Bisa dites. Cubo mati. Waduh, kan maningga, kalau picayo, cubo mati. Cubo lah. Asal mati ini kalau ndak sampai. Oh, jadi sadangkan HP ko, tadi di HP ko jo urang Lubandang, ado ge pakai tali dari siko ka Lubandang. Ado sasuai nomor, ado lo singlet. Halo, cubo, halo juga aja. Ah, tu main, kalau HP ko, kalau ado sasuai. Ado tuan anak awak basumbayang takah tu. Kalau tapek sasaran tu dak tibo urang. Mako indak, mako tibo. Iko lai bajarak antaro ambo jo punyo HP. Kalau jo Tuhan baa, di ma garak aku, garak Allah, di ma ujuik aku, ujuik Allah. Apo nak sampai? Kalau ado manusia dah sampai, aku lah ka kuakan. Sadangkan awak pakai jauah, dak bisa mangecek, apolagi jo Allah. Roh awak zat pado Allah, rasio pado kito. Sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Nyawa nan dibawo ka bapai, sipaik Tuhan, Pak. Apo nan sampai? Ado nak di nak mambawa nyawa kami? Batanyo lo, ciek lo. Ni ado nyawa sadoe. Nyawa nan mambawa awak atau awak nan mambawa nyawa? Nyawa nan mambawa awak. Sia nan dibawa kami? Awak kan? Kayo dah. Nampak di kini ko sangkak mangari, sangkak dari itu buah. Dicari dia jauah pun mangari. Sangkak, kalau nak sabana mangari, ah, mangari nan iduik di dalam nan mati, asai ko nan mati lah sato lo mangari. Mangari buruang nan iduik, sangkak lah sato lo mangari. Mangari nan iduik di dalam tangan, baju nan mati lah sato lo mangari. Ah, mangari nyawa, asai ko tubuah lah sato lo mangari. Anak tubuah ko baa sabananyo mati, aku mako ado kaji. Wakatu lalok jago di ma latak, wakatu jago lalok di ma latak. Sadangkan inyo dewa kan dulu. Ha, kini lai jago, asal kini tu di ma lalok. Lalok mereka, asal lalok tu, ado pun di ma. Anu di tubuah awak kan. Jawabannyo adalah, wakatu lalok jago lataknyo di sipaik Tuhan. Wakatu jago, lalok lataknyo di tubuah nan kasa. Batua, sabab tubuah nan kasa ko nan pandai manga-manga, nyo lalok di. Nan iduik sia, hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam, tu. Anu di bawah lah. Ha, tu deh. Nah, jadi itu sumbayang. Adalah sumbayang itu bisa badialog itu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ini indak ado perantara setan. Kalau tu lain awak perantara. Nah, ceramah awak di bawah guru. Tidak tahan lagi dulu. Minum awak dulu. Kok sadakah awak diagiah lo urang dulu. Kok ka dibali barang, ah, bali lo dulu, ado baantaro. Tapi nan banamo sumbayang, ndak ado antaronyo. Langsung mutlak hubungan hamba dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ado siko lataknyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau kami manyambah, akan Engkau kami minta tolong. Mangecek Allah di sinan, "Haza baini wa baina abdi." Inilah di antara aku dan di antara hamba. Iyaya ya'budu, azihi li, akan aku dia manyambah, itu adalah untukku. Wa iyaya yasta'inu, azihi lahu, akan aku dia minta tolong, itu adalah untuknya. Manyambah ambo nan disambah, minta tolong inyo untuknya. Nah, di siko dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, jadi di awak nampak, babeda awak si kafir jo indak kafir, iyo dalam sumbayang Quran. Wawan ndak amuah sumbayang, berarti samo kafir jo lah satu. Kan itu jo kafir. Nah, jadi Bapak rahimahullah, mungkin tadi labiah tangah 2 jam ambo ngaji. Kesimpulan pengajian ambo ko adalah, masak satangkai tolong tuai, Ambo tinggakan di Palembang, salah dek ambo nan maka. Nan 15 nan basobok dek Nabi, tamasuak urang mambukak aurat, tamasuak manguntiang lidah, tamasuak urang maminum lautan nanah jo darah, mamakan batu, ado lembu nan kalua dari lubang, kini lah gadang nan masuak ka baliak, tamasuak urang maangkek kayu, batambah barek, nyo tumpuak, undih barek, tambah kecek. Adi aki undih barek, tambah. Kalau di awak barek tu dikurangi nyo, iko tambah nyo tambah. Sia tu, urang nan indak talok mamikul amanah, tapi nyo juo lai. Lah korupsi-korupsi nepotisme kan juo, tapi nyo juo lai. Apo bayo? Macam-macam lah masalah nyo, tapi di awak nan elok tu lah nan dikarajoan, mantapkan tauhid awak, dibaco kalimah la ilaha illallah, dan dikarajokan awak sumbayang, infakkan sabagian arato awak di jalan Allah. Di jalan Allah. Ai, itulah yang baik. Nah, ada itulah kajian tu, ibu bapak. Mudah-mudahan ado berkah dek awak nan basamo. Ado nan ka ditanyo nak? Sabab bisuak awak ka banyak pulo. Kok ado nan ka ditanyo, tanyolah. Tapi kalau ka indak ado, jan tanyo-tanyo jo, mesti payah yo. Nah, dan nan ditanyo tu nan dapek di ambo. Nan indak dapek, jan ditanyo lai, mesti ado kaki jo. Wah, lah payah batanyo, oke, indak ado tajawab. Alhamdulillah, lai ibu bapak, lai dulu urang Ulu Banda, lai dapek dek kito basamo-samo hadir kini. Itu nan ibu kawan-kawan awak dari Padang Alai, di Kapuas Dalam, sampai di Kubu, ado 50, Kuruih, lalu dapek ciek alah di dalam ibu bapak tarakhir. Maminta lai ado, tapi di ma ka dilatakkan? Batanyo urang lai ado ari ciek, Buya, kok ado jo satangah jo, tu isi jo, ini indak ado kecek ko. Awak ka ado. Nah, kok lah ka samalam satangah jo ado, ha. Nah, jadi isi jo lah. Indak ado. Alhamdulillah, diizinkan Allah, ka patang ko sabaliak tu lah. Ini basobok kito di siko, di dalam rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kasih pokok ibu bapak, ciek tu aja, nan tahu kini nan dapek. Padahal lai maminta duo atau tigo tu, ciek je nan dapek dah. Ah, di Kubu Gantiang takah tu, no. Di 50, ah, ciek tu bagi atu sunat. Dapek ciek. Karano nyo sudah urang dari siko ko, hanyo tigo ka sudah urang pada sunat. Tapi dapek ciek, tak salah, antah di tanggal 30. Ah, tu lupo. Nah, itulah kaji ibu bapak. Sesuai dengan carito kito, kok basobok kito di mano sajo ibu bapak, kito bategur sapo jo, Pak. Kok nyampak ambo lupo beko, bapak nan maingekan di ma kito raso. Sabab itulah nan di awak ibu bapak, guno kito mangaji ko, silaturahmi Islam kito dek tajalin taruih. Sabab nan dunia kini ko ibu bapak, wallahu a'lam bishawab. Lah baserak-serak dunia kini. Cubo caliak dek awak. Ka'batullah tu nan paliang hebat. Ndak picayo urang kehebatan Ka'bah tu lai. Cubo ya. Namuah lo takuiknyo dek corona dibandiang jo Ka'bah tu, cubo ya. Nyo hambek tu untuak naiak haji. Ndak bisa umrah. Padahal kalau dietong, ado nan corona pun diadu jo Ka'bah, ndak ka talok dek corona tu, sia ayah corona. Sampai kini ndak tahu dewan siapa dia. Manga itu jadi takuikan, tapi tauhid kurang. Keyakinan kapado Allah ndak ado. Sasakti itu Ka'batullah, bisa ditakuikan jo tibo kamari corona. Cubo bayangkan, lah kacau buya ko ibu bapak. Raso dek ambo tampek nan suci duo tanah haram duo tu lai. Makkah ciek, Madinah ciek. Mo ndak buliah urang Kristen masuak ka dalam. Namonyo Zulharamain, duo tanah haram. Ah, takuik tu dek corona. Cubo ya. Kan sadiah kito mancaliak keadaan dunia. Adi caliak gambar Ka'bah, takah ko bantuak sumbayang, bajarak-jarak. Padahal dulu tu iyo rapek sarapek-rapek. Adi malah tak tauhid kapado Allah. Kesaktian Ka'bah tu tak ado di dalam diri mereka tu lai. Karano baa, yang menguasai tu di Makkah banyak Wahabi. Wahabi. Nan tasawuf pun ndak ado dek e doh, tauhid pun ndak ado, baa nan jo Allah pun ndak ado. Nyo taruih. 500 ribu. Tu sedih awak. Alun lai kito di Indonesia tu kini. Ulama samakin banyak maningga. Dulu lah tuo-tuo ulama, kini mudo-mudo. Sudah maningga si Ali Jaber, maningga Ustaz Maher. Ajo ya. Di bawah-bawah awak tu dulu. Ah, alun di siko-siko. Jadi memang dunia ko Allahu a'lam bishawab. Jadi itulah namonyo mangko silaturahmi kito ko, indak nan mangaji di ma kito basobok, saliang tegur sapa aja. Ai, lupo paliang-paliang batanyo si Mak, "Saya, Mak, awak dulu mandam ya, ai, salah." Bapak, akok lai basobok. Ni kalau nak basobok, jan banyapo-nyapo salah. Nah, itulah kajian ibu bapak, mudah-mudahan berkah. Ado tabawa di awak nan rancak, tingga ado. Sekian dulu nan dapat ambo sampaikan. Terima kasih segala perhatian Bapak atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.